Mi vangse pen kahi tam kati kum jongle, Chassad lengpa banga kidom lele thei a ka um hi Pathen kathangvah lheh jenge. Amasapen in Pakai kouna o ja a hung ho, Pakai a tahsan chate ho jouse nabonchauvin Pakai Christa min in kasalam uvin ahi. Hilai mun kilhun teng le kalungthim a ging ging jeng hi adang ampol ka im thei pon, GMFDI aloupina. Tekhat hi akilang lang jeh seida ding kati le kaseida thei hin. GMFDI loupina hi kasei kha tan. Kum 30 val jen koima hetphah lou, agu a mitcho elbai tibukim lou ho toh, aji acha sanga gimpi, isopiu, Evangelist Chinkholam, Pathen in ahin juipeh a, akaithouna mun, vannoi hetna atahlangna mun, ama sumse kijao louva in nomtah kisahpehna mun, loupi kasa e. Chule GMFDI hi aloupina hi houbung sunga society a stage platform mu jou lou, kasopi ho, kaloi ho, mitcho elbai tibukim jep lou ho, koimachan khah lou, ahivang koimachan dei behseh lou. Hichun jalen tah a Pathen akivahchoina thei, Pathen thu kiseina thei hi Pathen kathangvah in ahi. Chule GMFDI a lhasate loupina kagel hi aphat sen kimu jou pon tiuvin kive jin. Kasopi ho, mitcho elbai ho, ivai phat mang nom. Athusei u mi a toh kibang behseh lou, alasa u mi a toh kibang behseh lou. Ahivang langa lhacha hon jabol tah a anei pau kavet teng le kalungdam lheh jengin Pathen kathangvah in ahi. Chule GMFDI loupina hi kavetna hile, vannoi a dinga hi the biggest church in the world. Vannoi a dinga hi houin lenpen. Na, ahivang isopinu khat in Japan a kona taona angaichat chula, amu ding chu ta jong hi. Chutile hiche international church, vannoi a mi jouse participate ahina. Vannoi a houin lenpen. Houin le America houin tamtah online church tamtah aume, ahivang international faith tah hi umlou ve. Vannoi a houin lenpen hi kha hi. Aloupina hi. Chule GMFDI loupina hi kavetna hile, mitcho elbai tamtah aume. Ahivang hiva kivah ho, hiva um ho, Pathen ahung vilna pa hi aloupi in. Chule eiho loupina hi ipi ahidem? Na, eiho loupina ipi ahidem kagel e. Iloupinau hi midang tamtah in thilha ahi tiu chu. Akidah u chu. Eihon ka Pakai o he ta kijah thei pau hi loupinau e. Ahivanga, kiti kit le. Ahivanga hiva hung dinga kadeisah aumin, kadeisah tamtah hung pon. Hila hung dia kadeisah tamtah ma hung pon. Hung hi jongle kho kasah lou tamtah aume. Kadei ho chu koi hidem? Nikhat kachanun, insung takhom le kabolna uva hin, Thepa, ivangpha tame na, ipi ham tile, GMFDI tahsan hi, i insung kikim kei tahsan pau hi, ivangpha tame na te. Ahile, Hepa, nangin hilai khu ani tahsan le chun kihou e kati diuvem, ati chu. Apa kahina, athusim kasei jeh a amet thah thei pa Pathen kathangvah in ahi. Achu khat na hin, kei dei hiva hung dia kadei ho hi ahile, inam sung uva, phung dang hile hitante, Vaiphei ho akimset le kadei. Kagel bang akim pon. Phung dang atam jo in. Anina a chun, pastor hi atam e vanga, pastor lah a chun, houbung a katohkhompi hung la kadei, kamu kit pon. Upa ma neo sese kamu in. Hia chu khulah a jong kakho ho kimset ding hile tante kati. Ana cha kamu kakim thei kit pouvin. Hichu mihem lungthim a kasei ahi. Ahile tunia Christa tahsan jal a insung khat hikhom pa loupi e. Ivangphat na lom lom e, aching amol ikive lou, ikibah lou hilou ahi. Miching tahtah, kideisah tamtah um a Pakai a kihetthei miching ho mi vangpha ahiuve. Mi mol tahtah jong. Ka Pakai o he ta di hung thei pau hi. Pakai a dinga kibang chet. Le khat ni Thuphon ati sapa tu ma, 21 na pa chu ilouvin. Amasapa chu, ka ngai, ka ngai, ka chate ka sol, ka jikate kan sol a kei in a ka um chu. Ka um la. Tu sei, sei, sei a. Asei jou va hi, tua in a na che teng ule, ka vantil khat chen na lhonpi de ve. Pathen ka takhat ka bia chu. Ai va ka nung gel hi chu. Ka nung gel jan a ka kigel lai le. Ipi ding ai le. Hi va lhachate ho, ka mipa te pu PS ho, upa ho hi, no, che che va VIP na hi vin, ka vantil khat chen ka lhonpi le ti kilom chu na, akhen lou chu. Hi va hung jouse, Pakai, ka vantil na lhonpi deu hi. Nei mun a nga mun a sim ta ti lou ka van na, itobang a VIP hi dem. Ka gel lai le. Hi va ka lung a ka gel lou ji ipi ham tai le. Hi va thusei a hung jouse hi nuisat hi vin. Ajeh chu houbung sunga thusei na mun chang talou ahi. Houbung sunga ka thu, min thusei ipi le ipi, ipi le alhai tante, ka Pakai dei kong na mun a. Khat ipi thu kasei khat aloupi jo ti ho chu. Ale hi va hung ho jong hi baithana nau loupiu chu. Neh di chah di thei lou loi, houbung sunga, insunga hamse cha tamtah nei u chu la. Hichu pan lhau nei u chu me. Ani na a, kum 2 lhing di ta, mi hon iti dang lhu di ho mu, iti vet kei, i ho le kithanom kei. Hia chu ni lep lou va, kikhop thiu khat ve cha kium kha lou chu. Hichan kei a Pakai bel ho chu Pathen dinga chan ka loupi ding am. VIP mai mai hilou, very, very, very VIP, important person hi u chu, VIP u chu. Hia chu bodyguard ipi hi akilom mo poi. Na, aloupi, loupi nau kibana ji ipi ham tile a class akhen ta loupi chu. Aboncha mi chu albai chaga meithai. Au, avai mi ching mi bol boncha kiba cha bodyguard ipi u chu. Hiti jan a chu ka gel le. Jan chu ka gel le. Jingkah hi. Hiva jong kha la hung jin. U Thangsei kiti ni pa toh akijol khat na hin. Lasa ji pa khu. Jingkah in phone in. Jan hia Pakai vantil pa, Thuphon in vantil khat achen na lhonpi deu ve hi. Gat na bol deu ve ti ji. Ka jan gel khe ti chu. Ka gel a hile, ajo khat le, Lamka a la hi, ambush ne bol kigu um pidam. Na, lhagao phalou ham, mihem ham, kha chu ating deu suboi le kha um a le Pakai vat i lhonpiu ahi dam ka gel e ti chu. Ipi chu hita jong le hi mai thei. I mihem khat ne ti tu jong chun i la va khat chu, ipi ham, ani chang lhing mai thei chu. Lhagao bu khat i chan gu na mai thei chu. Amu pa chun bodyguard eipiu chu. Loupi dan chu, loupi dan chu. Ipi chu hita jong le i bonchauva hi Pakai dinga hi, VIP hi ve. Very important, very, very important person i chi ve. I chi loupi ka sa da pin khat chu hi. Chule hiva i thusei pau hi. I sei kilou kiti dam, alunggel toh kitoh lou i sei kha phat uva le hin. Tah hi, mun tina hi, camera fit kibol banga hi, atahsan lou ho chu, phat kei cha chang pong uve hi, thanom tah chu na. Chang pong uve hi. Khatvei nu hoi nu in, kei jong ka ngai ka vet na hi. Pathen manchah tah chu thei sei a. Israel chu Pathen in tah Kuki a khel ahi tai ti le. Hiva aboi nam vava chu. Khachang boi lou na. Atahsan lou ho boi ahi chu. Akidan dan chu kati na. Atahsan lou ho boi ahi chu me. Ipi a pasal kigon u ham. Tahbon tahsan lou va. Thil kidang tah ahi chu na. Chuti boi khe. Nungah chapang khat nin comment an bol a. Nung lam a lam a toh. Koima sei lou va ma hung kiphalam kit ahi chu. Akiphalam vanga chu kabol khe tah ti nom behseh kilou lai chu. Kibehseh kit kit ta ba khat. Ami ba boi ahi. Khatna chu, apa ni ko kisei dan ka u te ho khat ahung in. Hilai hop chi ho hi, na concept pum da di lou ve, i ho si chu, kei ho si chu be. Na ho ja kinam kha ka ne. Na concept a di poi. Ka kho va mi khat hi, sei be la, a va na jao di ve hin, he di ve hin, sei be pung ka tin. Houbung kikhat na ka chi ko, ka ti mai, houbung dinga committee, deacon board mai thi, pa kan hi tin. Jem he dai pang pam lou hoi, iman kho gel le ati de. Cha cha ta lung ha. Jem he dai Katahsan lou ho hi, iman kagel le, top a ti lunghang ahi. Ti natahsa chi thim thim ipi dinga, ipi dinga nadem ham. Ahipoi heu nu mo sa hin. Pathen ihu a, i Pathen u chun khovah hung kiphong ahi. Khovah itahsan nauva ahile, gamtin sei u chu, ama chu atahsan thei lou ding mong ahi. Akhatna, hi vao chi ho khu atmosphere khat chu um ahi. Pakai kavantil na umpi ve, ati banga chu, thu le sei le sa, anu man khat um ahi. Chu lunghang kit. Ahile, Pathen chu omnipresent mun tina me ti chu, ti kisei na ham. Kholai sei sa um ham ti kit. Bo hen sao den da chu. Hitabang tamtah mi nao, kichol kisei le sao den di. Thumun a lut thei lou diu ve. Hitabang khat chu hin. Ningkum August lang che tan. Eva thu kan sei in kasot jal tan. Ahin kakipana khat chu. Adam adam jongle, Pathen thusei, Pathen manchah tahtah hung kitol, hung kitol jin na. Kathanom lheh jengin. Eva tu kidang kakigel pon, thusei dang kakigel pon, kathanom e. Ahoubung a mi jong kibe in. Alhacha hung kibe na le chu kathanom in. Langkhat na, tu jong chu ana kalungthim boina hi. Inampi dinmun ivet na hile. Hilanga, ila kona hi ivet na le chun, kilungmong set, hilang idalhai le, i society hi lungmong ding lou chu. Na, Pathen, hiche Meitei ta konin, ani chom khan ven ta kisei sa ta, Meitei government a ladoh pat, kilungmong ding lou pi chu. Pia le ta tai pam te le, pia le hi tan tai Moreh a Meitei hung lhailut ding, Kangpokpi lam Meitei hung lhailut ding, la hung lhailut ding, ipi kiti tam kicha kit. Abana chu, inkote ho Zomi ho te ka boi kit, NSCN-IM toh na Milong ho te kiboi kit, i kiti ding tam. Ahile ka u toh khat in chena chun, na gam kapehsah nai tai ti pa chu, mi nei lahpeh u ti va chu Kuki te hoi am diu ham. Hicho jouse kagel a kalungthim a um ji ipi ham tile. Pakai Jesu hi Kuki te din a imu bil poi, ti kalungthim a nai. Galilee dil in ache ho toh kong a kitol uva chu. Abol ding chun bol a Pakai Jesu a imu mil lou pi chu. Amin asin vang amu bou chu. Na, adon lou va nung pei pei kitho bou tu hi dinmun lou chu mem. Ilanga pu pia sa pa taona man le kisung lou. Ahile, ipi ham, Kuki-Zo Council jong chu kidam kit nalai, lungmong ding lou pi u chu mem. Ipi jeh ham kihe lou chu. Ahile Pathen chan ka phatthei boh tauva, hiche kabol ta, ahile Gabriel Vantil gal kasat sat ahile tiuvin. Ahile front line a sum diu le ipi dang kisol ham, hin dalhau hen. Hithei ding nam. Itahsan uva, idalhau le boi lou ding. Lunghang ta chu. Pathu kiti, technical phat le boi um e, Pathen thu jong hi. Hichu hithei lou ahi. Then, Assyria te jong chu Pakai vantil in Israel te jong louva, anga mana ban thai bou ve. Amavang, Amavang, dalha vang mo hi ding ahipon, dalha lou thupi ahipon, ilung kou pau hi tahsan ngai hi. Na, tahsan ngai, tu jong ihet u chu la, ihon phai a lut thei uvam, tui sang letsah a, gel letsah a, huin imu lou ham va chu. Sei ding thei lou. Hichu ho chu tamtah, laitah hi, lekha kajih got nai le. Katha chu kisih a le va kilut le le ding. Ahi chu kisodoh a le mi kinil sa kit ding. Ithanom talou. Chuva kakilep le le lai jan a chun. Hiva ineipa, sese in phone, heu jing le nang phat mang. Kathanom lou ve. Hichu va thu che dang kigong pon. Chulai tah chu in sei le. Ahi, kanom poi tina chu la, kanop kit lou. Hia chu kahung mai mai hin, kati bangin, Pathen jal in thusei ding la sa ding, ipi ham, aban ban hung tan kipa amen. Ahi di, dia kajah nom chu, ipi ham, iva, itahsan cheh vang uva hi, hiva regular tah pan so hin, Pathen thu aman phat tile kituh chan chan ahi chu. Akitahsan vang gal ve ho chu, kimang khel ji chu. Tabang kiphalam ji in. Hichun, Pu Doctor Hegin hi Pathen manchah kidang tah khat ahin. Khatvei intellectual khat a, Athusei khat, gil kasah tah kasuhmil theilou khat chu, mihon imu nau. Hiva hi, ama lekha jih khat mi khat, ipi ham, comment ahin bol chu, Doctor Pu nalah uva, kikhom hatpin ho khu, kani le lou changa kichim ngen ahi jeh a, amitah tampi hilai a chu hung kikhom nom. Chu English ahin. English thei mo chun kingai uvin lang. Why bother by the thorns when the roses are in full bloom, so beautiful and the fragrance so sweet? What's your heart made of? You only see what you know and think. Please focus on the rose. You will love and enjoy the fragrance, ti chu. Chua chu, broken ter ga kile hen lang le. Ipi dinga hile, rose pah, khopang namtui, khopang pah hoi khu, dam louva, aling khu nabu nakisubuisah ham ati chu. Na, rose pah namtui, apah hoi la pah namtui khu dam louva, aling khu nakisubuisah ham. Hia chu, nalungchang chu ipi a kona kisem ham. Hoilang ipi lungchang nanei ham kiti chu. Hia chu, lungset tah in, apah cha khu ven lang, hile chun, nalungset ding, nangailut ding, anamtui najah, nanamgim najah ding ti chu. Tunia eiho hin, ahivang Pu Patient khet ding khat chu, kaga tim nom khat chu, kani sei u le. Doctor Hegin in, kani kiva he pol kibahpi chu khaini talap ho chu thakhat ahi ti le. Hiche lai tah chu, Pu Patient khaini talap a la het talou pi chu. Hiva abana Raja Gamtisei ho si chu, ani ho na kihet ahi. Na, hichu ho chu ban ma tha tha diu ahi. Ani ho na het jeh a chu kisei u ahi. Asei si chu ani het tai la di imat diu ahi o. Hiche va kasei nom chu ipi ham, eiho mihem ahi ve. Achonpha sese kikhom ahi pouve. Atahsan sese kikhom ahi pouve. Amavang Pathen in ichonsetna va dei hi put eiho dei uve hi. Tua isumil lou diu kadei na hi. Hiche chu hin, abana tunia igelkhom diuva kadei hi, adeuvin, Pu Thanglal in asei tan, ahin sim tan. Pathen in eingansena nau, thu ho igelkhom utin, keiman kahe nai, tia bung a hung chong um intin, hiva date 21 December, January tamo, January na, chang 32 hi, veu tin. Vahin, veuvin, nagamsung u sutheng un. Nagamsung u, namun u sutheng uvin, keiman kopkhum kit ding ahi. Keiman kopkhum theina dingin nagamsung u, namun ho sutheng uvin. Kalousah kit ding nahiuve, nagamsung u nasuhboh chan uva nachan diu ahi. Hiche khohtah hi. Thupeh khohtah khat chu, assignment khohtah ikidalhah piu khat chu ahi. Hiche hi va nai le, hiche hi Pathen in mihem ahoupina a basic hi Old Testament ahi. Jesu Christa leiset a hung jong hin Old Testament adalha poi. Old Testament toh parallel a hi thu asei ana toh soh kei. Old Testament kot abol cheh cheh hi. Tunia hiche Bible chang jong hi, hoiya hoilai toh parallel ham ti vet nai le. Isaiah koma ana seisa ahi. Isaiah themgao, Isaiah bung 31, chang 5 ahin. Vachan anoute ngailu a aopkhum a ahuh banga, kei Hatchungnung Pakai hi Israel, Jerusalem dinga kapan a kahuh ding ahi. Pathen thu phatthei boh peh uhen. Jerusalem opkhum kigo, opkhum Pathen chun tunia Kuki nampi a kaopkhum ding ahiuve ti chu. Kaopkhum ding jeh u chun agam chu sutheng uvin, ati ahi. Chulai hin kaga ve nai le, hiche gamsung suhtheng ding ahin, ipi ham suhtheng ding hi. Suhtheng ding thum aum e. Igam suhtheng ding, insung suhtheng ding, aban eima kisuhtheng ding. Nagam u atheng in umsah uvin, na insung atheng in umsah uvin, nangma kisuhtheng in. Ti lungthim a igel ding khom ding pa ding ahi. Hichun kaga ve nai le, hiche vang kasei bangin, Inam dinmun ivet na ahile, tuchan geiya kum khat lingsel tah a, kitao tao jinga, mi tahsan kikhel lou. Na, pon aum dan dan di ahile, eihon itahsan diuva kinep lai tah uva hi, amahon abuipi ji ipi ham tile, ham, hung lhu ding ham. Na, itile hung kichai diu ham ti ingah kit uve chu. Ahile hiche lai tah kin, ka u ka nao, kakihopi ho koma kasei chu ipi ham tile, Pathen in gam eipeh sah uva ahitah, koima khut a het lou ding ahi. Tua akitepna banga lhung soh kei ahi. Tuna Manipur a thilsoh jouse hi, ana seisa tabou chu. Asei khat chang lang lou pi chu mem. Hiva kitahsan thei lou lai hi, ahivang a gam ipeh lou diu chu. Ipi hi ve tam. Koima losah lou diu. Tua jong hi, lungni umdan hi kol langa tamu lhang til ajo diu tam til hung naisai kit lou lai. Insung uva, ipi ham, kihet khelna tamtah hung pengdoh kit. Hiche jouse hoiya hung kon ham tile, Pathen ibel lou jeh u chu. Pathen ibel lou uva ahile igam jong mi apeh lou diu, ijong imo chan lou diu. Eidei kinahsah diu bou chu me. Hiche tobang thil tamtah lah hi kave nai le. Lungjo umlou ve. Hijeh chun tu ken tua kaginmo pen hi, eihung vil u, eihung vil u hin. Eihung vil u Pathen in, itile hung kisem tha diu ham, hung kisem pha diu ham ti eingah u tei ding ahi. Aphat uva ikisem to, eihung vil, hung vil uva, ikikhel lou beh uva le konjai anam. Another 40 years. Kum 40 hi uva, atahsa lou si che bei kahsea hi. Nagam u kapuilut nau, iti ja kithei ham. Hichu kikicha hi chu eiho hi. Hichu kikicha hi chu. Hijeh chun atahna kiman le. Ahile, ami kimkhat in ka u te u pere jom tele. Natahsa kitah sem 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 mi boipi hih uvin. Ti chu. Hilai hi doctrine loupi chu me. Doctrine chomkhat chu le chun atahsa le kitahsa, atahsa le kitahsa, khoh poi ti le, hi lampi ding ahung hi chu. Hijeh chun ahipoi, politics adang ahipoi, hilai amasapen hi, alai hi thilha ham Pathen photchet ngai e. Na, iphotchet ngai chu. Hijeh chun tuna ka u te koma, nang koimo poi, nang Bible simlou kei ni hung ni le. Nang jeh ahipoi, tuna pastor tamtah ho chun, ipi ding ngai lai u, kachotlut diu, phatah a kaphotchet diu, hiti chule, mipi boi lou ding ahi. Hijeh chun tua eihon iboipi pen chu ipi ham tile, itao tao ve chu, ahile, Pathen eiho taona asana na ahin toh ding ham. Ahile, itaona asana a, hung kikhin doh ve le tia, na toh ding ham. Ahilou va le, kum ijat pha eipeh ve uva, hiva atahsan lou ho aman thah tokah in, kahung nungvil lou ding ahi ve. Ati dem ti chu, tahsan chate kidip dam ahi chu. Hichun hiche kagel laitah a chu, jani thuphon a, kalungthim in khoikha, chu ipi ham tile, chang 23 ahin. Nangho atahsan ho jeh a keiman nanam pumpiu kahuhdoh a, katundoh kit ahi bouve. Pathen loupina chang hen. Kuki nam pumpi che le va kin um talou chu. Amavang, nangho atahsan ho jeh a keiman nanam pumpiu kahuhdoh a, katundoh kit ding ahi bouve. Ajeh chu keiman kami Israel chu amipi a kavetna kalhen ahipon. Apu apau Abraham chonphatna le kitahna jal a kalhen ahi bouve. Hiche banga chu nangho namite jong, nangho tahsan ho jal a nanampiu kasuhdam a katundoh kit ding ahi chun kinem neipiu chu la. Achutile, tuna tahsan chate ho hin responsibility lentah inei uve. Mopohna lentah inei uve. Chulai tah kahung kihona, kahung kipana chu ipi ham tile, Genesis a vantil ni Sodom le Gomorrah suse dinga hung a chu la. Hal gam da hung a chu. Abraham ani mat tana. Sodom le Gomorrah huhdoh te kon, ahipoi kapu, nei lunghan hih in. Atahsan mi 50 um le, nahuhdoh dem ti. Hinge to tahsan 50 umlou. Ale 45 umlou. 40 umlou. 35 umlou. 30 umlou. 25 umlou. 10 umlou chu la. Hiva kihal vam chu me. Tunia hi atahsan, hiva hi 300 val hiu chu. Pathen thangvah in um hen. Mi 50 hipoi, 30, 300 aval le. Ale tun jong ahung theilou, gala ve, asang jam nalai je. Chutile, nampi kihuhdoh ding chance nei uve kati nom e. Hijeh chun lungna poute, lungneo poute. Ahin tuna kasei nompi chu, tuna atahsan lou khu veta poute. Veta poute, taopi ute. Ahinla, amahon ahin jop ma, adimchat ikhop diu expect mo bol dau te. Tuna Pathen in nagam u sutheng in ati hi eimopohna kiboipiu te. Na, hiva sese hi theng u te. Hiva sese ti vang bai pu pia se bui kai bui ta chu. Nam pumpi dinga mi pa ya chu, i lai kiti va ma bui chu. A nam pumpi thin lou va le Pathen, ka mi pa te pa chun, i pa kan bolpi mai thin lai he. Ka hi chu ama mopohna hitai, Pathen kithopi nante. Hichun mi kimkhat chun ita hilai numei chapang lai tu GCM tia hilai hi i nam pumpi a da platform hita chu. Ya cha sei je. Hichun tun ama mopohna kimin pha tai, eiho mopohna chu ipi ham. Hia chu, hiche thupi a, nagam u atheng in koi uvin, tilai tah kalungthim a kilang chu, atheng a koi ding ipi ham. Na, atheng a koi ding ipi ham, atheng a kikoi a chu, va chu ipi hung kibol ding ham. Kalungthim a kaga gel a, akitoh lou bek a sei ding dang. Christmas lai a, na, Christmas lai a, Ipi ham, tunvai tilou uma, lhangvah tilou uma, en un hon, dah in khen uvin tin na bel hin kichoi uvo ti ve tau na. Bel hin kichoi ti va khu, ka va na bel khu agul gul a kigul ahi chu. Koi bel a nen na mu va khu. Anol vel sat u na. Thing sat. Va kigul ahi chu. Va chu me so ho khun, asunga chu me tui sat a so chu la na. Koi ham mo, khova bel jalha me toh ka tun tha koi nam ve. Um lou. I chunga apor deh u te jong chun kinot thing sat na, mi lah a kigul ahi chu la na. Cheva chu en un ho chun, asunga sa me an koi chu la, akipao chu la na. Hiche tah a thing koi in ti pa in koi khat, pa pa koi nom hi chu. Na gam u chu atheng koi uvin ti pa, mu che phan tu ding ham, i bang khat ei sun dim pi na khat um mai chu. Chulai tah ka gel gel lai le, akiu kiti ka ga gel lai le, bel kiu ka gel ding. Hiche bel kiu a hin, ka va nai le, Second King a hin, Elisha le meithai nu kitu kimuto na mu diu chu. Elisha Pathen mi chu ahet phat na chu meithai nu ka che jal a, ka pu, ka jipa hi Pathen mi ahi, hilai man bat na nei jin, abat te chu ka nu cha, ka chate hi, kipui ka chate ni, ka chate ni kipui de ko tai ti chu. Ine kithopi in ti le, ipi ka bolpi nei ti ham. Bol ding umlou chu. Ale ipi na nem ti imacha nei kit lou chu. Bel khat sese ka nei, bel na ka nei ti chu. Ale chi keu chu ipu, insung a bel kikoi kit ani ti chu na. Bel kikoi kichom a kichom khom a chu, asunga chu thao asun pi chu na. Thao asun dim pi le chu kichu le, bat kisa chai ta chu na. Tuna eihon hiche bel keu chu, Pakai ngai pi doh nom lou chu. Eiho di khet i het nom u chu me. Kani het nom loi, ju het nom loi, thil dang dang tah i het u chu. Pathen hiche bel chu kei nei pen kin heng nange ti chu lem. Hia cha bel chu kisa tai ta chu. Abana First King vekile Elijah le Zarephath khoa meithai nu imu kit diu ve. Gilkel dang cha gel mi kum thum khu goju talou, nisa lou chu, goju lou, ta chu gampum kana gua kila thigam diu ta chu. Gilkel denga che Zarephath khoa meithai nu chu. Ama jong gilkel denga, hiche thing hi chom ing katin kachapa tah ne khom thi tang kate tia hung chu. Hiche Elijah gilkel pa toh chu kisuto a, ai pui thao, chang lha nei pen tin. Chang lha kanei pui, chang Pathen kate, hing chang Pathen mina kihahsel kahi. Chang lha kan khat, thao kan khat seh kanei a, hiche kai dinga chu, thingkong kichop ma, kaneh jou phat le, kachapa toh kathi dai tai ti chu. Ale hiche Elijah chu, hichu kei nei pen ti chu. Na, hichea chu nei pen ti phat, ape doh phat na chu. Kel sung sese a chu changbung beilou. Thao beilou pi chu la. Pathen thangvah in amen. Tuna eihon, ju kajo lou le. Kani le kabol lou le, i kati dap ti pa chu, Pathen pa chu koi doh, kei nin pi doh in. Kin bol nang ati chu la. Hichu kitahsan ngam lou chu. Ken kaha seipin khi group dang a jong kani bol ho hi, pia thisi sai sei ju hi. Ken kani le bol ho, kani le bol ho oimo hih uvin. Kani le bol louva, nahin thei jin Pathen thangvah in. Chule nahin kha kani le bol lou dingin Pakai min kitimin. Ahivang kani le bol ho nuisat. Na, ipi pohgih nei ham kiheloupi chu. Ale hiche pohgih nei jongle ven tuna, bale tamtam tah nei jeh uva, koima koima bale kisa jou ding tamtah ma chu mi tah kani dei bol lou, pohgih tamtah nei u chu me. Mose sen hi tang u. Ahi chu, kani dei bol louva, nikho tha lou da, ba sa di sa ta lou chu, lak lak ba lou chu. Hia chu bol u chu me. Hichu iti tilkhou diu ham. Na. Hichu, na pohgih ho chu Pakai koma pilha uvin lang. Hiche thil thil lou kabol sangin, bol dang katin, Pakai minin, khani ithat le that tante ikingap lha ngai chu. Kei, Pathen in kei dei pha mong mong kati ahi. Pathen tahsan umdan ken phatah kate kahe ne. Kei nu kahoi tah kahe ne. Hia chu, neh le chah ding thil uva kaumna jong um ding aum ahi chu. Ahivang kingap lhahna chu, Pakai in eipe nante toh kakinep loupi chu. Eipe hijongle Pakai mina kangol ding kati chu. Ingolsah loupi chu me. Hiche chan kei tahsan gam katohkhompi lhacha ho, ijat um ding hinam kasun del hi chu. Na, min eimuse hen lang, kabukung kiladoh pi hen lang jongle, en ngol ding jongle, akhoh poi ta thutah seija. Pakai min ding koi um vam. Hiche tuna Elijah in, meithai nu koma, hiche pa chu hinpi, hinpi doh nati chu. Nangni nu cha neh kei neipe nati chu la. Hiche kipe ngam lou chu eiho hin. Nape ngam lou va ipi nabol doh thei um am. Bol thei chu nabol uva, ju ihon uva, town city soh ding ta, khantouna jouse um a, bazar dunga mitkhai, pia, koi a jong mi tamtah um hita chu. Ju hon u ihoi tau chu. Masanga Meitei ho koma, Pangal koma, supply pa eiho ahol a kipang ta chu. Ahivanga ve ve hiche a kona thil kimu hi, akhon ne khia, kipa um tama ta kichai um behseh lou hi. Amavang, kathi le thi tang kate, hiche thilse Pakai, hiche thilse bol a kahin sangin, Pakai nang min thi tang kate, ti ho chu thi lou ve. Hiche chan kei tahsan dinga chu tupna Pakai in eikou uve. Nagam u atheng in koi in ti pa hi, nabol louva thi ding nam diu ve vang, akhoh poi koi doh uvin, kei kam nai ti chu. Hia chu, bial a keusetna kikoi teng le, asunga, en me tuisel a kikoi banga chu, na Pathen uvin, nagam u bel tabang, nagam u chu theng in koi uvin, ken bol nang kate ti chu. Na insung na gimna ho jouse nen deh du pa chu, no theng in, achung imacha koi hih in. Amahon ladoh uvin, ken koi nange ti chu. Kisong lou chu me. Ahile, kimkhat chun, ajin toh nan seivin, kaloi ho khat hi, Pathen lama lai ma lo alunglut ahi. Ama lama kisam hi chu, en gap thada va, hiche khai ni kangap le kangah lal kei ham ta, lunghang ahi chu. Pathen ging mi hi, hichu ngah jou lou chu. Na, hiche tabang hi chu Pathen in tuna hi chu, pidoh le ti chu. Atheng sel in koi in ken koi nange ti chu. Nagam sunga koi ding pa chu ken koi nange. Hichu chu koi hih in. Na, insunga kani nakoi ding pa chu ken tirkhat koi nang kate, alen jo koi nange. Hia chu 32 a pat a 38 tokah a chu Pathen in kitepna hi chu. Gam hi theng koi uvin. Napu napa ten achot khah lou nagam chu kapeh nahiuve ti chu la, Pathen thangvah in um hen. Khat vei chu sei chu, sim lang sot bep ding hin. Napu napa ten achot khah lou kapeh nahiuve tia kiti mai chu. Ipi ham itile, agam chu atheng a koi uva chu Pathen chu natoh ding chu. Hiche tabang ahi jeh chun, ivet na hile, New Testament a lut kit na hile, Kana kho a muipui golvah na ihet soh kei uve. Lengpi tui kichai ta, ju kichai ta. Mi la nai sai lou. Hia chu Mary in Jesu koma, "Ai pui, thikhat bol lou tung, mi kijum suri ta kham e, nang le kei kinam am, ka pan i ngan si pu lai," ti chu. Ana chu ana ji pin, Pakai Jesun ipi asei em tile, hiche bel kiho chu ti chu. Ju neng umna ho chu ati lou pi chu. Aju tumtel ho chu ati lou pi chu. Bel kiho chu tui sung dim un ti chu la. Tui sung dim ati chu va chu, te vin ti la bona ju chi so chu la. Hia chu tunia Pathen in hiche bel kiu chu kei neipe uvin. La gam chu akiu vin koi uvin la kei neipe uvin. Ken sung dim nange ti. Na insung u, na genthei na vaichat na sat na jouse chu kei neipe uvin. Ken sung dim nange. Na tahsan, na tahsan lou ding ham. Tuna, i han i kah, hoilam khat a kei ho jouse chu, koi doh in, koi doh in, ken adang heng nange ti chu. Sa langa atui al tamtah um mai chu, meipi langa anam sese het nu ham. Na, ken heng nang kati ti chu. Ala, hichu don louva, i ho di di i het uva ahile, Doctor Riakin toh kisuhto diu ta chu. Achup anai. Anaobu anai. Hita ve ta phalou pi chu. Hichu koidoh uvin lang, kei nin pedoh uvin, kin athah hihen lang kati ta si. Hichu nu le naote ho, tunin tamtah seipong katin. Hiche, ikinepnau, kakinepna dang aumpon, kakisonna dang aumpon. Inam pumpi uvin, ila atahsa lou la dal cheh cheh. So kisa tam in tin amavang, kakisonna dang aumpoi. Tuna vannoi mun tina, atahsan kimkhat in Nicodemus banga tahsan na, min hetlou ka guhthim a tahsan lou i um u ahi. Lhangphu tah tahsan lou i um e. Tamtah i um uve. Eiho sese hi hinkho thenga iman popo uva le Pathen natoh teitei ding ahi. Ajeh chu nanam pumpi u ati nai, ahivanga aman alast a. Asei chu ipi ham itile, atahsan na ho jeh a nanam pumpi u kasem phat ding ahi ti chu la. Chuti ahile tuni in ithusei, ihin dan, ineh idon, ilamjot dan u, thengin poi popo utin. Hinkho thengin mang utin, kani lei bol da le ven, ihu diu ve kati ahipoi. Kani lei bol da utin, Pakai thu toh kitoh in, Pakai jal in, engol um ute tin, engol in kigo ute kati joh ahi. Engol ngam ding kigo ute. Pathen phatthei nibol, nibol, nibol dalha in, kei vang, nangma tahsan jal in, soi kabol talou, kipeh la popo ute. Itiu jongle vana lenggam a um diu chu la. Hiche ti chu kingam lau te kata kasei nom ahi. Hijeh chun tunia Pathen in ngansi nau hi, imopoh nau chu um e. Nampi a dia mopoh um in, society khat a mopoh um in, insung dinga mopoh um in, hijeh chun tunia Pathen in, nagam u theng koi uvin, na insung a theng koi uvin, nangma a theng kisutheng in ti ahi. Hicheng tumi kimel cheh utin, hoilai a ipan nau cheh chu, Pakai jal a molsoh cheh ding, kigo ute ta, tuna phat chomcha Pakai min a kitem nau ahi. Pathen in thu phatthei boh peh uhen. Taona chomkhat gamang kate, Pakai Pathen, kakipah uve. Tunia kanam pumpi u kathoh genthei nauva, neilungset neikhoto nahoupi hi, helouva ka u kanao um ho pi kapuna jiuvin Pakai, kalung ana ji e hinla O Pathen, hiche jeh a hi itile kagam u hi sung uva hin nalunghan a, Pakai meikhu tobang kachunga hung che ding tam tia kagel lai tauvin, nangin atahsan ho jal a hi nagam u kavettup ding, katundoh ding ti jin kakinem in Pa namin theng kathangvah e. Pakai keihon neisem tauvin lang, mi vetjui thei tahsan thei kahi diuvin nangman neilamkai uva neiumpi ding neiang kahung tauvin ahi. Pakai kakipah uve, neihung vet louva, nangma o kajah thei u hi Pakai namin theng kathangvah uve. Nangma cha neilhen louva, nangma o ja thei dinga neisem jin Pa namin theng kathangvah e. Akisei khel ning neingaidam uvin, akisei khamkham hi, neingansena katohdoh thei diuvin, hiva dihdei hiva, nangma tahsan ho chengse, neimangcha tauvin tia huhhingpu Jesu mina neiang kahung tauve. Amen.